Azul, azul, première image, temdint n Tizi Uzzu. Aṣebḥit n wass-akini, 17 yebrir 2024. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. Attan d 5:35 dqayeq, lweqt i d-ṭṭfeɣ ttṣawra-kini. Tella la circulation automobile, aṭas i yettvoyajin, ttekkaren zik. Voilà, d ayen ara wen-id-iniɣ. Wen-iniɣ ass amerbuḥ fell-awen anda tebɣum tilim. Iḍelli terbeḥ la JSK. Imi terbeḥ la JSK, les gens, ils sont satisfaits. Dakini di Tizi Uzzu. A wen-iniɣ ass amerbuḥ i tikkelt nniḍen. Ad d-nemlilet kul ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi ar Kabylie News Télévision. Tanemmirt, ar tufat.